Адунеиаҿ иҟоу акәашаратә хкқәа рацәоуп, убарҭ иреиуоуп Сарса ҳәа изышьҭоу акәашаратә хкы. Раԥхьаӡа акәны Аҟәа иаатит ари акәашара ахьыддырҵо ашкол. Зегь раԥхьаӡа иргыланы Доминиканатәи Кубатәи акәашара хкқәа сальса, бачата ҩыџьа-ҩыџьала еицыкәашоит. Угәабзиара еиӷьнатәуеит, уарласуеит, угәалаҟазаара шьҭнахуеит, уааԥсара уханаршҭуеит, лҳәоит Саратов ақалақь аҿы акыр шықәсқәа ари акәашара дзырҵоз ахореограф Алиса Лабиа. Лара лгәыԥ иалоуп 15-ҩык рҟынӡа, убарҭ дреиуоуп психологс аус зуа Илона Воуԥҳа. Лара дхәыҷы аахыс акәашара бзиа илбон, хәышықәса аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль «Кавказ» далан. Лмилаҭ кәашара еиӷьалшьо акагь шлымамгьы еснагь дрызҿлымҳан атәым милаҭқәа рыкәашарагьы. Алатин Америкатәи акәашара ашкол Аԥсны иаатит ҳәа анлаҳа, лҩызеи лареи арахь аныҟәара иалагеит. Ауаҩы аусураҿы аума, аҩны аума иԥыло ауадаҩрақәа ихазыршҭуа аҭагылазаашьа аԥҵоуп ари ашкол аҿы, лҳәоит аԥсихолог. Сгәы иахәоит, бзиа избоит, аамҭагьы ансымоу, гәахәара дула исыдыскылоит аҩыза аҭагылазаашьа ахьҳауз шьҭа Аԥсны, иара хаҭала сальса акәашара. Зегь реиҳа бзиа избо ара, нас, иаԥҵоу аҭагылазаашьақәа. Лара хаҭала ҳарҵаҩгьы иҳазҭо лазнеишьа, нас, акәашара аганахьала маҷк аԥышәагьы сымоуп азын, сгәы иақәшәоит, зегь сгәаԥхоит. Уҩыза практика ҳамоуп ҳара, ҩымш ҳкәашоит ара, азал аҿы. Нас асабшам амҽыша ҳаицны џьара ҳанҭыҵуеит, уа амузыка рҳәаҩ дахьыҟоу, ҳара ҳмузыка ҿаҳкуеит, ҳаицыкәашоит, агәыԥ ҳаицны. Ашкол аҿы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит мчыбжьык ахь ҩынтә, ҩашалеи ԥшьашалеи, хәылбыҽхала асааҭ 7 инаркны 8-нӡа. Уажәазы еиҿкаауп аиҳабыратә гәыԥ, аха ахореограф лажәақәа рыла, ргәы иҭоуп аиҵбыратә гәыԥгьы аиҿкаара. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.